ariko ico twihweje cane tukanagirako ubushakashatsi twabonye ko abakobwa nibo bakunda amatelefone kurusha abahungu. Sinzi ko nawe wabibonye. Abakobwa ahantu hose umusanga, ahantu hose ugiye kumwitura aba afise telefone, haba muri bus, haba ariko arafungura, haba mu bidandazwa vyiwe, kenshi usanga niyo bakiriye mu client ariko aradandaza canke ari nka service baje kumusaba, ugaca usanga ari kuri telefone. Si ubushakashatsi nagize ahubwo n'umukobwa nabajije, ndamubaza ati mbega wewe ko nama mbona ukoresha telefone cane, uri muri bus ufise telefone, uriko urafungura ufise telefone, uryama hatevye kubera ufise telefone, ku kazi ufise telefone, ntuyiruhuka, ni kubera iki? Murazi ikintu yanyishuye ambwira ati twebwe abakobwa ukuntu tumeze turakunda ibintu bituryohera, turakunda ibintu bidusamaza. Iyo tumaze umwanya munini turi mu gacerere canke ngo two turiyumvira, biradutuma amagara yacu yo mu mutwe ahungabana. Ariko ico kintu sinabaye d'accord avec elle, sinumvise umenga nico, ariko nuko yambwiye ati twebwe amagara yacu arahungabana bivanye nuko tuba duhari ata kintu two turakora. Turabaramukije tunabaha kaze kuri Morning Burundi no mu kiganiro cacu tubivugeko, aho muzi ko twama tuvugana ku bintu vyinshi bigiye bitandukanye, ivyo duhura navyo mu kibano, ivyo tubona, ivyo vyinshi cane. Rero no musi tubazaniye ikiganiro gishushe nkuko mubizi ko turi muri sama, tubazanira ibintu bimeze neza cane. Izina ryanje murarizi sindakurisubiramwo, utarizi nawe sinzi ico tumukoze. Rero uno munsi nkuko mpejeje kubibabwira dufise isuje canke ikiganiro tuvuganako gishushe. Ati ico kiganiro ni icahe? Ico kiganiro nuko tumaze imisi twihweza mu kibano canke mu gihugu cacu, tukabona ingene hari ugukunda amatelefone cane kurengeye, kisasa mu bahungu no mu bakobwa. Ariko ico twihweje cane tukanagirako ubushakashatsi twabonye ko abakobwa nibo bakunda amatelefone kurusha abahungu. Sinzi ko nawe wabibonye. Abakobwa ahantu hose umusanga, ahantu hose ugiye kumwitura aba afise telefone, haba muri bus, haba ariko arafungura, haba mu bidandazwa vyiwe, kenshi usanga niyo bakiriye mu client ariko aradandaza canke ari nka service baje kumusaba, ugaca usanga ari kuri telefone. Ivyo rero bigaca bibabaza umukiriya, ugaca umenga ntibamwitayeho, ugaca umenga ntibashaka kumutunganiriza. Ico kintu rero nico gituma twabonye ko twokivuganako, mutubwiye namwe uko mubibona canke igituma, peut-être mushobora kuba mubizi kuturusha. Rero turaje tuvugane kuri iyo suje. Nkuko duhejeje kubibabwira, haribonekeza cane mu mabanki, mu mabus, mu bunywero, ahantu henshi hagiye hatandukanye ugukunda amatelefone ku bakobwa. Ivyo rero bigaca bituma amaservice aba yikwega canke hataba ikintu gikoretse. Nico gituma dushaka mutubwire mbega mwebwe mubona ari kubera iki, canke ivyo bintu namwe mwarabibonye. Rero hari ikindi kintu twabonye ko abakobwa bakunda amatelefone cane kubera ko si ubushakashatsi nagize ahubwo n'umukobwa nabajije, ndamubaza ati mbega wewe ko nama mbona ukoresha telefone cane, uri muri bus ufise telefone, uriko urafungura ufise telefone, uryama hatevye kubera ufise telefone, ku kazi ufise telefone, ntuyiruhuka, ni kubera iki? Murazi ikintu yanyishuye ambwira ati twebwe abakobwa ukuntu tumeze turakunda ibintu bituryohera, turakunda ibintu bidusamaza. Iyo tumaze umwanya munini turi mu gacerere canke ngo two turiyumvira, biradutuma amagara yacu yo mu mutwe ahungabana. Ariko ico kintu sinabaye d'accord avec elle, sinumvise umenga nico,
ariko nuko we yambwiye ati twebwe amagara yacu arahungabana bivanye nuko tuba duhari atakintu two turakora canke tuba turi mu gacerere. Ico rero kikaca gituma abakobwa benshi bakoresha telefone gusumvya abahungu. Turabona ko abahungu bafise ibintu vyinshi vyo gukora, ama business en ligne, canke barafise abakiriya bashaka kuvugana nabo, barafise ibintu vyinshi vyo kuvugira kuri telefone. Ariko tukaba twibaza none bobo ko badakoresha telefone cane ku rugezo rungana n'abakobwa. Kandi abakobwa ushobora gusanga ari umukobwa afise umwanya yirirwa muhira atakaza ajako, mugabo telefone yabaye ikigirwamana ku buzima bwiwe. Ico rero novuga kuri ico kintu jewe nka jewe nyene, namwe muraza kutubwira uko mubibona. Mbona umenga igituma abakobwa bakoresha telefone canke igituma bakunda telefone nuko ubu hari ibintu vyinshi vyiza bikayangana ku marezo sociaux canke ku mbuga ngurukana bumenyi, bituma twebwe abakobwa twumva umenga turaryoherewe no kubiraba. Tugaca usanga turi kuri TikTok, kuko benshi uzurabe abakobwa bakoresha telefone cane uzosanga kenshi bari kuri TikTok, kuri WhatsApp, kuri Instagram. Izo rezo sociaux zitatu kenshi nizo usanga benshi bariko. Rero ico onye kica cerekana neza ko abakobwa bakunda ibibasamaza, bakunda ibibaryohera. Kuri TikTok turazi ko amavideo menshi n'amavideo aturyohera, agatuma dutwenga, agatuma tubona ibintu vyiza. Aho ndavuga nko kuri Instagram, murazi ko kuri Instagram ata kintu kibi gihari. Abantu bose baratunze, abantu bose basa neza, abantu bose ni beza. Urabura ingene urabura identite y'umuntu. Rero nico gituma twebwe nk'abakobwa tubikunda kubiraba. Niho kenshi usanga dukura ama style, tumenya ingene twambara, tumenya ingene twisiga, tumenya aho dusohokera. Ivyo rero biraturyohera nk'abakobwa. Nico gituma nibaza ko abakobwa baba bakoresha amatelefone cane gusumvya abahungu. Ikintu rero gihari, abahungu turasavye muze mutubwire muri commentaire. Kizo sa nk'umugore wawe canke umukopine wawe, wowe warigeze kumuvugisha kuri ico kintu? Si ubona ko akunda telefone, wowe warigeze kumuvugisha kuri ico kintu kugira ngo umenye impamvu canke umenye uko mwobitorera umuti? Kuko telefone hari umushakashatsi araho yavuze ko telefone uko uyimana umwanya munini niko igutwara ubwenge. Sinzi ko namwe mwavyumvise, bavuze ko telefone uyikoresha umwanya munini hari ukuntu utabuciyumvira cane, kubera ko urya mwanya ugirana na wewe wo kwiyumvira ntuba ukihari. Uba kenshi uri kuri telefone, ugasanga unaryamye utevye, ukavyuka umenetse umutwe utazi igituma, canke nk'abajyanye baraza nk'amatelefoni yabo ugasanga yasinziranye, telefone iri ku mutwe wiwe. Ivyo onye hari umushakashatsi yavuze ko biratwara ubwenge, biratuma ubwenge butakara canke utakiciyumvira cane. Ivyo rero tukaba tubibona ko muri kino gihe, simvuze ngo abakobwa ntibafise ubwenge ntibagira iki, ariko turabona ko ata creativité canke ata kwiyumvira kwa hatari kukiri mu bakobwa canke mu bantu en general. Ijo rero tubona ko ari intambamyi ya kenshi ikunda ibintu bikunda gushika canke igituma bishika kenshi ko ari kubera telefone. Rero turasavye mutubwire muri commentaire uko muvyumva. Jewe nka jewe nyene nababwiye uko ndavyumva, igituma rero nibaza ko abakobwa bakoresha telefone. Mugabo namwe mutubwire, canke ko mumaze kubibona mu kibano, aho mubaye, aho mwirirwa, ko mumaze kubona uko gukunda amatelefone kw'abakobwa, ko mumaze kukubona nkanje canke nk'abandi bose twagiranye ubushakashatsi. Ego turabashimire ko mwakurikiranye kino kiganiro. Twizere ko uri umukobwa canke uri umuhungu wagize akayide canke wagize iciyumviro kuri ico kintu. Nimba ugize iciyumviro bitwandikiye muri commentaire, tubwire ati jewe mbona igituma niki canke ikibitera niki, ingene vyotorega umuti nuku. Canke ndetse aba psychologue
batubwire impamvu, nibo boba babizi kuturusha. Ego, mwakoze rero kudutega yompi no kudukurikirana, mubandanye mudukurikirana ku mbuga zitandukanye za Morning Burundi, kandi mubandanye mukurikirana kino kiganiro muri benshi, kubera ko ibyo tuzovugana ko mu minsi iri imbere ni byiza gusumvya, kandi bizobubaka, bizobaha icigwa, bizobaryohera cane. Mugire umunsi mwiza, mugire aho muba mubahwe. Ciao.